7. Pamiarsa, panyiuan krama pangempon miwah pangemong Pura Kahyangan Jagat Tuluk Biu Batur, Parahyangan Agung Pucak Gunung Abang Kintamani, ngamiletin pamargin dudonan Puncak Karya Ngusaba Kapat. Pamargin upacara puniki kakawitin antuk ngamargiang mapapada agung ring ajeng Pura Tuluk Biu. Pamargin upacara mapapada agung kadulurin antuk nedunang samian pralingga, pratima, taler petapakan sane malinggih ring Pura Kahyangan Jagat Tuluk Biu Batur, Parahyangan Agung Pucak Gunung Abang, antuk selanturnyane nyujur Pura Wiadin Marga Ageng, Kintamani Singaraja, sane kairingin sesolahan tari baris, pamangku, kober, pratima miwah tapakan marupa tiga barong, saha rangda miwah sekaa gamelan. Panyiuan pangempon taler ngamiletin mapapada agung puniki antuk nganggen busana kasuang-suang. Upacara kadulurin antuk nuju sisi kauh, raris nuju sisi kangin pura, antuk selanturnyane ngiterin pura, saha mawali ka jeroan pura antuk kalinggihang. Mapapada agung puniki pinaka edan puncak karya sane kadagingin antuk bakti puja wali, ngusaba sasih kapat miwah pakeling bakti madewasraya. Manggala prawartaka karya Ketut Sudana nyobiahang, dudonan karya sampun kakawitin daweg tanggal 1 Oktober 2019, kadulurin antuk makarya rompok mapiuning karya nunas tirta ring puncak Gunung Abang, Tirta Sapu miwah jagat Tirta Segara Danu. Ring tanggal 10 Oktober 2019, kamargiang upacara resigana miwah ngadegang bagia pula kerti. Raris upacara mapapada walungan ring tanggal 12 Oktober 2019, sane maunteng panyucian sarwa walungan antuk sarana upakara. Raris ring tanggal 13 Oktober 2019, nemonin rahina purnama kapat rahinane dibi, kamargiang puncak karya. Mapapada agung madue unteng Ida Betara sane malinggih ring Pura Tuluk Biu Batur, ledang antuk ngicen karahayuan majeng krama, taler wewidangan Desa Batur, pamekas kadi pangaptin krama Desa Batur, Ida Sang Hyang Widi Wasa sida ngicenin karahayuan miwah karahajengan jagat. Acara itu diawali dengan pepada agung, yaitu melintasi pelemahan Ida Betara di lingkungan Desa Adat Batur. Itu fungsi dan maknanya adalah Ida Betara nudia, ngetonin memberikan sinar suci di pelemahan Ida, gumanti mangdane jagat lan sadaging jagat, khususnya ring Batur taler jagat lan sajagat jebak Bali dan Indonesia, mangda setata rahajeng rahayu manut pangaptin umat due sareng sami. Mangkin wonten ngusaba juga. Ring sor punika taler, rahinane mangkin jagi karihinin antuk ngusaba nika ngaturang bakti bebangkit Batur yang nanti akan dipuput oleh dane jero balian kasarengan antuk linggih dane, minakadi jero kajanan, linggih dane jero kelodan taler nyarikan due. Tiosan punika panyarikan Pura Tuluk Biu Batur, palinggih dane jero panyarikan alitan maosang, ring pamargin puja wali puniki pinaka galah krama antuk ngaturang bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ring kawentenan Pura Tuluk Biu Batur inucap sampun munggah ring Prasasti Erawang, warsa 933 Saka, taler munggah ring lontar daweg Kerajaan Bali Kuno ring warsa 1110, sane kapupulang olih Raja Jayapangus miwah Warmadewa. Ring genah Pura Kahyangan Jagat puniki krama ngaturang bakti majeng Ida Betara Siwa miwah Betari Uma manutin sakadi purusa pradana. Titiang nglungsur ring Ratu Ida Dané sareng sami ngiring pada mapikamkam, mapikayun astiti majeng ring Ida Betara nunasang kawéntenan jagat lan sadagingnyané. Ida Betara Betari sané patut malingga-malinggih maparahyangan iriki ring Pura Tuluk Biu Batur, wantah sugra pangampek, mugi titiang tan keni raja pinulah, nyarca kawéntenan para bida, Ida Betara Siwa malingga-malinggih ring puncak Gunung Abang, yonin Ida Betara Betari Uma malinggih ring Segara Danu Batur. Kawinan kabaos purusa lawan pradana, segara lawan gunung, lingga lawan yoni, nika ten dados pasahang. Karya Puja Wali Ngusaba Purnama sasih kapat warsané mangkin, kamargiang salami sia rahina. Puja Wali sakadi puniki naenin kamargiang ping pat salami warsa. Sasampun puncak karya mamargi kalanturang antuk upacara wayon agung, wayon alit miwah panganyar saking suang-suang kabupaten kota. Dudonan karya puput ring tanggal 8 Oktober 2019 antuk ngamargiang upacara bakti petangi. Riasa miwah Rat.